J'aimerais voir le monde dans un grain de sable et le paradis dans une fleur sauvage. Tenir l'infini dans la paume de ma main et voir l'éternité durer une heure. William Blake. En découvrant ce poème, j'ai eu l'impression d'y voir plus clair, d'un seul coup. Ce jour-là, j'ai pris la décision de visiter chaque recoin de notre planète, à la recherche de cette éternité. Je ne sais pas s'il est vraiment utile de chercher l'introuvable. Je ne peux pas m'empêcher de parcourir le monde à sa recherche quand même. À chaque fois, et à chaque voyage, je redécouvre que malgré nos cultures différentes, nos religions différentes, nous sommes unis par un secret. Nous sommes tous à la recherche de cette chose, ce trésor innommable qui nous pousse à voir toujours plus loin. J'ai été jusqu'au bout du monde pour le trouver, mais il me reste encore tant à parcourir, à découvrir. Je sais que je ne le mérite pas encore. Il me faut encore prendre des risques, me mettre en danger. Partir pour mieux revenir. À chaque voyage, j'apprends quelque chose de nouveau. Sur moi, sur vous, sur eux. Apprendre. Apprendre à regarder. Apprendre à écouter le silence. Rater. Faire des erreurs. Puis finalement, recommencer. Rappelle-toi de ton futur. Rappelle-toi de la fin de l'histoire. Et trouve le courage de recommencer encore et encore. J'ai eu la chance de voir la nature, de voir le courage, l'innocence, la gentillesse, le partage. Et à chaque fois, c'est comme une drogue. J'ai soif d'aventure, de sensations. Et je sais que cette adrénaline est un cadeau. Un aller simple vers la sérénité. Je laisse toujours un petit bout de moi partout où je vais. Et je ramène toujours un petit bout de cœur à la maison. Partir pour mieux revenir. J'apprends à apprécier mon chez-moi un peu plus à chaque fois. There is no place like home, comme ils disent. Mais une maison n'est pas forcément faite de bois, de pierre ou de béton. Elle est là où notre cœur se trouve. Alors à toi maintenant. Trouve le courage au fond de toi de vivre ta vie à toi. N'aie pas peur de rêver, n'aie pas peur de l'inconnu. Et pars. Pars pour mieux revenir.